tehing tappis süüdistuste kohaselt oma ohvreid ning heitis nad seejärel kaevanduse Estonia veevõtu kaevudesse. Kuigi kriminaalpolitsei laibad leidis, olid kaks neist sedavõrd lagunenud, et isikute kindlaks tegemiseks oli tarvis DNA ekspertiisi. Arvestades selle kriminaalasse raskusastet ja tunnistajate suurt hulka, võib Eesti suurim allilmaprotsess venida mitmete kuude pikkuseks. Igaks juhuks oli esimesel kohtupäeval kohtumaja juures valves ka komando. Allilmaga kursis olevad isikud on väitnud, et grupp oli viimane agressiivne kuritegelik rühmitus. On väga palju hea ja on ka väga palju halba. On suur hulk hulle, kõike on palju. No selle järgi tuleks välja, et meil on lausa päris hull olukord.